roedd hyn yn hollol wych. Oedd hynna'n absolutely amazing. Really nice. Emosiynol ac yn hegel hefyd. Oedden ni'n chwerthin ac oedden emosiynol ac oedden... Ia, yeah, really da. Waw, am gynhyrchiad, am berfformiad. Mae o yn ddoniol. Oedd o'n gret, sef yn rhaid i ddeud. Oedd o'r un o'r sioeau fatha one woman show gorau dwi'n rhaid i weld, fatha i ddeud. Fi'n fan mowr o'r sioe yn Saesneg ac o gwaith Phoebe Waller-Bridge ac i gweld e yn y Cymraeg, oedd e'n mor special. Fi'n credu mae'n addasiad really da, mae'n naturiol iawn yn dweud. Ie, oedd yr actio'n ffantastig. Oedd o just yn awesome. Byddech chi yn mwynhau, yn chwerthin a hefyd yn crio. Peth gorau dwi wedi weld yn y Steddfod. Just fab o dechrau diwedd. Mae'n rhaid chi weld o.